Bagi apa yang pas untuk umpasa ketika memberikan ulos pansamot. Buat kamu yang belum follow, ayo kita follow, like, kemudian di komen tulis nama dan asalmu, kemudian klik tanda pita dan bagikan. Pasti kamu akan membutuhkan nanti. Ini penting. Oke, kita lanjut ya. Ketika hulahula naeng pasahathon ulos pansamot, umpasa naung jotjot dan paling sering dilakukan dan dikatakan adalah, "Tu hamu laengku nang ibotongku, di naung rap hita mangudurhon anakmuna naung gabe helanami, borunami naung gabe parumaenmuna tu bagas joro ni Tuhan i. Nuaeng pe lae di las ni rohanta i, pasahatonnami ma ulos pansamot on tu hamu, laengku dohot ibotongku natoras ni helangku, simatua ni borungku. Asa las ni rohanta on dipasupasu Tuhanta tu joloan on." Dohononnami ma songon hata situatua, andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Nangnang saur matua ma laengku dohot ibotongku, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Itulah umpasa yang sampai saat ini terus dikumandangkan ketika akan memberikan ulos pansamot. Oke, jangan lupa share kawan dan follow kami. Batak Culture, melestarikan budaya Batak. Horas.